Kuse Flagstaff apha iwadi nguwadi bani kanene mama? Ward 31 iwadi kaKhansila uNomgca. Sizobona ke utata apha ekhaya. Utata ke lowo ekufumaniseka into yoba uhlala kule ndlu. Njengoko niyibona indlu le usizi lale ndlu, ezona zinto ezenzekayo apha into yokuba utata njengoba ehlala apha nto zakuthi uhlala kule meko, ithi ke lento utata kana ID, i-ID yakhe yalahleka. Siyabacela ke eHome Affairs eFlagstaff mabancedisane nelikhaya kujongwe le meko embi kangaka. Yimeko lena ongeke uyibalisele mntu, imeko ebuhlungu ethi umuntu imehlele. Khansila Nomgca, siyakucela nkokheli phakama kuwadi yakho, siyakucela my leader. Sizobona i-temporal shelter katata. Utata uyifumene i-temporal shelter yakhe. Sibona ke lo msebenzi omhle kangaka. Sikwancoma ke igqiza laseNgquza Municipality kwakunye neregion OR Tambo. Siyabulela ke into yokuba kubonakale kunje. Nanku umsebenzi esiwufunayo woba kuncedwe abantu bakuthi. Wazibongoza endinyani siyibone ifika i-temporal shelter. Waqala wafika apha i-department i-district yaseWard Tambo to verify, then yatsho yaconfirm into yobana by Friday izobe seyiyakhiwa i-temporal shelter yakutata. Okay. Then yafika on Friday yokhiwa. The time izokokhiwa ndabe ndifowunelwa kutshekishwa imeko yakhe ngokwe-voters roll. Kwafumaniseka ukuba utata akazange avote apha. Ebesemarisburg njengoba esitsho sithi i-ID yakhe yayalahleka esemarisburg. So akazange avote apha, which means zonke into zakhe bezenzele ePietermaritzburg. Ndazom-assessa ke ngoku ukuthi uyazazi uba uzalwe nini, uyayazi idate, uyayazi inyanga, hayi ukwazi izinto azaziyo ezo. Then wahamba ke ngoku on Friday nelungu lefamily apho waye woncedakala khona because wabuye happy ngolona hlobo esithi ndifotiwe ndithathe iminwe and uhappy uqaliwe kuyokhiwa naphaya i-temporal shelter. Sinkokheli zethu masithethe inyani apha besize singevanga bi-temporal shelter seyikhona. I'm sure noTando libe kunjani mama? Ngicela nje ukubamba isandla mama. Ndiphilile, ndiyakubona wethu mama ubuxakekile. Ngumama nomama Mantosi Mantonga. Ngumfowenu lo ohlala ngapha kulanda. Iyasifota us. All right. Mama ndicela ukubuza wethu ingaba mhlawumbi imeko yenu yokuhlala noko injani, mhlawumbi ngakuyithethe uba mhlawumbi injani, ngoba side sibe lapha nje kungoba bezikhona izinto besizifumene ezichaza into yoba noko kukhona ungabi kuhle kwezinto. Mhlawumbi kunjani Mantonga? Hayi, mna asivana kakuhle nomfowethu. Umfowethu umuthi into ezalo azizivani. Mamela azizivani. Ngoku unyazela uba mawugijinyiswe yonke le ndawo. Ugijinyiswe? Ndifuna ukuthi kuwe isewakhona eminye imizi enoba khona apha kungenguwo lo wodwa, kodwa uzusebenze no-ward committee. Athi apha yakhona ungabi nangxaki naye nawo ward committee ingabikho into ethi kuwe hayi noba uyazigqatsa. Masibulele into yoba ndifumene le namba yakhe njengobona ndiye ndabe ndifowunele kuye.
athi nanku umuntu ozokucacisela ngayo yonke lento nongumakhelwane mhlawumbe amazwi okugqibela umntana sekhaya ungathini ubulele nako urhulumente emveni koba ufinyelele temporal shelter. Ndiyabuleka kakhulu ngako konke enikwenzileyo ngoba le nto ibisiphethe kakubi ekuhlaleni singabahlali. Sibona umuntu ezowelwa yindlu sikhona simjongile kunganyakazeki. Ndibulela kakhulu nangalela into ndiyibona seyenzekile lapha. Ndiyathemba uba nezinye izinto zisazokwenzeka ezazirhalela ngoba kaloku kunzima bangena endlini nyhani, akanabhedi yakulala, akanangubo, akanasitovu, akanakutya. Siyacela ke kubaphathi abangaphambili uba basincede bamnakekele ubhuti nabanye abantu abasengxakini bayakudinga ukunakekelwa ngoba kaloku sigqibele sithuka ward committee umsebenzi wabo awukho. Nam njengoba ndinathatha indawo ndazenza iward committee ndingenguye, ziyafika izithuko kum ukuba ndithatha indawo kaward committee okanye ndifuna uward committee. Andifuni uward committee, naqhabe ndinceda umntu osengxakini. Siyabulela mama, siyabulela Nkosi kakhulu, siyabulela Shezi.